Lopez. First foul, Barangay Paraya. Number 14 is foul, number 12, Diaz, number 13, Gonzalez, number 28, Gonzalez, number 34, Garcia. The first foul, Barangay Lopez. Number 6, Soriano. Number 8, Soriano. Number 11, Perez. Number 21, Cancino. Number 8. Now the first quarter. Bago din Barangay Paraya versus Barangay Lopez. Jump ball for third game this afternoon. Soriano. Perez. Back to Soriano. First points in the game. Announcement na daya, na sniper ya say kulay ya maroso, kulay green. Insan amay sakey a motor, Honda Click, plate number 322 AZF. Iramay amin motor ya wala ya abay ya ambulansya. Piikan yo la ramay motor ya, ipapaangas. no? Hindi ako nagkamali. Third shot is good. Yes, that's good. There's a foul. Foul by number 21. Score natin, boss. Calayaw, 21. Calayaw, 21, Baybay Lopez, 28. Time remaining, 1 minute and 28 seconds. First quarter. Gonzales. Garcia, 3 points. 1 minute. First quarter, this is score 34 to 20 in favor of Barangay Baybay. Inbound by Gonzales. Attempt, no good. Out of bounds. Same ball. shot clock, 10 seconds. Number Perez. 2 points. 3 points, no good. Rebound by Pia. Substitution for Torres, 2 points. 10 seconds to shoot. 5 seconds to shoot. may Lopez. Tama-tama lang yun. Number 13, Gonzalez. Three. Wait for the buzzer. natin, Parayo 61, Baybay Lopez 78. Saan po? Saan po yung laro kanina? Kanina o kanila? Substitution. Shot for Baybay Lopez. Number 14, pass to number 8, Joaquin. Shot for three. Three points for Joaquin. Joaquin of Parayao. Number 10, number 8, Soriano. Screen by Celino. Celino. Fast break. Garcia. Garcia. 47, pass to number 8, Joaquin. Carlo Diaz, number 12. I love you. How sweet. I love you too. Okay, we got third quarter of the game. Time remaining 4 Sige lang sa dribbling. First shot is good for Soriano. Jump ball. Out of position. Baba Lopez basketball. 10. 15 to 8. Garcia. Number 8, Joaquin. Ito na. Number 3.